Liwat tuh beteh dari mati man peluka tuh Ida Betara Brahma. Tepuk tangan dulu buat Ida Betara Brahma. Woi. Telepon lagi bosan. Iya, Pak. Ini pada kembung. Woi, pada kembung dah. Oh, telepon, Cang. Panci kembung nih. Omong, cie. Cie, kalau mau damar dicari. Apa tuh? Apa tuh? Hei. Anu sewenang ya pejah. Hei. Bahasa Bali cara di Karangasem, bang yang di Karangasem. Eh, jerone malih pidan nika mantu. Luar biasa, Bu. Tepuk tangan buat Sultan Muni. Luar biasa. Asik, asik. Yes. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wah, muslim punya nih. Aduh, akhirnya mau maan ben ngayah. Maan ben ngayah mau biar jak sakit nas yang itu ngayah nih jadi. Adi sakit. Jaknya ya ben kalau banyol gitu bahasa saya. Nah, saya kayak yang penting pas keras sih, langsung pepel sama bodrek gitu. Pas sakit nasa ngayah jadi. Puji Ida Betara. Bapak Pertiwi mu. Wih, luar biasa. Bisa nak rame asal banyak ini lah ya. Mungkin ngawal Ida Betara. Puji ngawal Ida Betara ngiring. Oh, ngiring. Oh, Puji. Saudara ini Puji. Luar biasa, tepuk tangan untuk tetaring sareng sami. Luar biasa, mudah-mudahan di sini. Apa arti tetaring itu, anjing? Tetaring apa arti tetaring? Apa? Iya, ya. Cika, tengah coba belum nih. Cina, Bang. Tetaring. Taring. Bangsa Geragong ai kita tetaring di Bali. Oh. Bang nawang apa tuh suksman tetaring? Apa? Wayah nyor aja nih. Wah, lu bilang cing apa? Libi. Tetaring. Tetaring. Gede ada nih. Tukang ini, tukang. Nih. Turun dulu yang ini, nih. Hei. Tetaring. Taring. Tetaring, taring, taring. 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 Apa tuh? Taring. Taring itu satmaka yang caling. Caling. Caling itu satmaka yang taksu. Oh, taksu. Taksu asal ada tetaring berarti ditu koné nya nenek. Oh. Ditu odalan di taksu. Oh. Apa sih tetaring? Apa sih? Kelabang. Kelabang. Kalau bang. Kalau. Kalau bang. Kalau bang. Bang apa? Bang ada kawan masih bang nanya ruang. Bang, barak. Bang, barak apa nih barak? Barak. Brahmo. Brahmo. Yen ngeliwat tuh beteh tetaring mati man peluka tuh Ida Betara Brahmo. Tepuk tangan dulu buat Ida Betara Brahmo. Woi. Umur ci tepuk tangan Ida Betara Brahmo. Ci ngaye-ngaye kan. Nah, Ido nih menggalangkan banyak. Angkal panawan jadi konsep agama Hindu. Konsep agama Hindu. Apalagi di Bali. Oh. Tridatu. Tridatu. Barak. Barak. Putih. Putih. Selem. Selem. Barak. Barak. Bang. Bang. Padahal seriusan, asal barak pasti bang. Bang maksudnya? Yen ci sing kena mayah cincin ke bang, asli barak mau anjir. Tuh ada utang kan apa ke diri? Putih. Putih. Simbol kesucian. Suci. Di pura, apalagi di jeroan ada putih kilang-kilang. Woi, gua mau suci kilang sandal. Wah. Oh, jero mangku suci kilang sandal. Itu artinya jero mangku disucikan dan menyucikan. Dan menyucikan. Yang dicari, eh? Cari, eh? Kokokan. Melihat. Yang selem. Selem. Adi, adi juga gas, pas sejauh orang selama suci kan. Maksudnya kan? Ci sini selem. Iya kan? Bukan. Selem. Selem. Simbol kewibawaan. Kewibawaan. Asal ada selem pasti wibawa. Wibawa. Pecalang selem. Wih. Pecalang sebaliknya selem-selem. Apa nih? Muan. Wibawa. Baru wibawa. Baru wibawa. Presiden menuju selem. Baru wibawa. Wibawa. Wih. Ada nih paling berwibawa di Bali. Apa tuh? Dan cicin. Maksudnya? Dojo ci, dojo presiden. Oh. Pecalang lewat tepuk dan cicing sing wani jejak. Pasti mimpas ya. Ya mula pecalang wanen, ada dan cicing yang embus analis. Ya, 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 wanen pecalang. Itu pecalang bodoh ada. Cicing, cicing, wanen jejak. Tapi Cang bo uling sengket pandemi ini, cang jeg uling di pandemi cang ngerasa lén kasih sayang orang tuanya aja. Engké lah. Pas maro gas ni, kondén pandemi, cang magaé pesu. Oh. Ngeling mémén cang jumah. Ada ya? Ni, mulih ni bawa apa-apa deh. Nyakan jumah sing ada tenak ngalih. Oh, gitu. Mulih ni aja. Wih. Ni kan. Jadi? Ya, pas di pandemi, dah sini pas corona. Pulas kan, bu jumah sing lagi. Engké. Langsung ke tapi dulu beda. Dongéng mata ada beda. Engké. Kalian ni boleh dah. Belum sok-soknya kan lama ibu dongéng aja. Yang kita mingsan sih pada orang tua dulu sih. Sing kéngkén, jadi kan tamu beramé, beramé aja juga. Normal kan? Man gaé ji. Man, pok. Ji juga. Ini dah boleh man gaé. Wih. Pidan cang man gaé di rumah bosnya tapi pecat. Adi? Cang sing ngerti, cang belum apa bos sing bisa ngomong. Maksudnya? Cang nak magaé bani di rumah bosnya. Oh. Cang magaé ditu. Oh. Telepon ke bosnya. Ini apa? Ini pada kembung. Wih, ada kembung dah. Oh, telepon cang. Panci kembung nih. Beri kita dengan cara buang aman. Ada kembung. Oh. Cuaca sudah mulai mendung. Sebentar lagi akan hujan. Oh. Itu mau ditelepon. Ditelepon. Begitu. Tolong roknya ibu diangkat ya, sekalian dimasukin burungnya. Masuk tuh. Terpaksa angkat cang rok ibu. Asuk cang burungnya. Oh. Mendesak sih. Ibu. Karena tuh cang. Oh, dong kedis. Itu apa juga? Kamu kedis siapa kan? Ada. Sing kedis bos. Ya, cang jadi, lain cang jadi. Enggak. Supir cang jadi. Cio orang jadi supir bos ini. Oh iya. Wah, betul betul. Ya, so, dah jadi supir bos yang Betara kasih supir cang. Cang si supir Betara. Ci. Oh, dalam gedé contohnya di Pura Jemang ini di Sebali. Ida Betara lunga. Iya. Ke segara. Betara Dalem, cang driver. Baik. Sing ajak ci ke kopi. Ajak cang healing ke segara Ida Betara. Panci nawang, cang nyupir kiri, ané munggah di belakang, Ida Betara Dalem. Baik. Cang driver, Ida Betara Dalem, udah ci macam-macam ajak cang. Awang, awang. Eh, jadi kan supir Betara. Jadi yang supir gua lalu mau. Oh. Ada tamu buat new normal. Eh, oh, wih, sama kaca ada bu ini. Wih, oh, dia ada tamu. Halo. Halo, Som. Oke. Ngerti, ngerti. Kita pangsan biasanya. Ngerti? Pangsan, kalau pengenah yang pengenah, ngaji, ngaji, maju. Hello, where you from? Yeah. Where you from? Ini. Ah, kok bahasa Inggris itu? Ini cara bahasa Inggris. Ya. Halo, Madam Pak. Oh. I'm sorry, I'm sorry. Hello, sir. What's your name? Nina. Wayan Rego. Oh, Nina. Nina Wayan Rego. Nina. My name is Dimple. I'm from Sebali, Bangkiang Sidem. I'm driver. You are a driver? No, no. You bahasa Inggris alih. Alih, kan? Oh. You black, you ngerah? Ah, kita halus tuh ya. You, apa dah you tuh dah? You like me? Oi! I am like you. You like me? You like me? I am like you. You and me like like. Ya, banjir. Sekarang menakon. Ya, ada bule itu mau balik jarang jadi. Ayo mau. Bisa sih, bisa, bisa. Where you from? Wush. Australia di Jan Crusoe. Weh. Jika ada cing naik di atas itu. Di Jan Crusoe. Aku nak baru ini rayu, rayu. Pantai kucing rayu bule. Aji nak rayu cing di Jan, di Jan, di Jan. Ya, ya, pulang bungkung kena aja tuh. Oke, oke. Halo, so. Yes. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Wih, kan macarang gedé panjang tuh. Itu, Bo. Ningsih wanan pengudut panjang tuh. Halo, so. Halo. Halo, so, dua, telu, empat. Hey. You have a many special, special. You understand? You know, this is a Calonarang, this is a identik liak yo. Sing kéto. You know liak, black magic. Liak ngenceng, magic der. Ah. Lihat ngencang. Sing kéto ci sing bisa bahasa Australia ci. Ini bahasa Australia tuh, Ci. Halo, Mister. Cicing lakar ci, oke. Sang Cina tuh ya. Thank you, you at my, yo, yes. At Pura Suci, you baju putih dan kejuan. You ada manggung ya. Putih-putih kemudian. Kayak macam mana, macam mana? Ya tahu, bocah ya. You let, Iya, tahu aku, you let. You let them, borong them, and rang them, and you betul them. Betul deh, ya orang. Yeah, sorry, guys. Lu balik ya sana ya. Jangan kerauhan ya, sir. Nanti mangkunya ruwet nanti. Ya, itu saya dia kerauhan, kan mantra jero mangku mau. Masa nan sulit dong mangku di Jawa? Oh, what's your name? What's your name? Kita cuma mangku. Wah, pertama Australia. Yang pertama Australia. Sing tawang, jadi Australia nak ada Betara. Kenapa? Betara tepuk. Lah ya, kita kiriman nuklir mesti tawang juga. Ya, saya. Ya, ya, aja dulu ya, mau bertahan. Saya mau pikir di sini. Bengong dini, pelih gitu. Nah, alih orang mau munyi. Jan. Ini kan? Ah, jadi pang nak anu kena singkat nih. Ida Betara tan kayun magalang. Magalang. Jadi kayaknya. Jadi kan, si ya, Jang. Lah, nyama sih. Oh. Nyén kadéné cang sing nawang sih. Bodeko yo. Coba malu dulu. Ci sing nawang informasi apa lagi nyodong cerita. Nah, ngomong judulnya nah, bodoh-bodoh yang motor biasa kan ya doang. Motor biasa kan ya. Nih, ya kalian nih, ya tengah nih, ya tawang gedé sing itu banyol gedé nih. Yang banyak sakit nasi nih. Ngulang-ngulang bahan, belum pepel nih, apa bodrek, beli dulu semua. Bosan sing kan, Bu. Yang penting aku tulus ikhlas. Tulus ikhlas saya. Oh. Pasti kalau sogok, sogok muruk oleh pidato. Oleh pidato. Semangat nih ngayah, Bung. Cepok cang udah tau dah ini. Oke. Wih, bukan ngambalang rejang renteng, Bung. Segogong jangan, Bung. Jak kita mangsap, jangan oleh nulis. Uwok gamal itu kalau nulisnya. Nih, terutama tukang ugal, Bung. Oke. Ya Kenny mah legend di sapa nyalan. Gedé kita tuh uang nama dong ini. Lihat itu kan bumi sepanggung. Mas ini jegek-jegek PKK ini. Apa PKK apa boci kuning-kuning asal cang nepuk kuning-kuning pasti cang ingat aja di tukar anyut. Apa tuh? Apa tuh kuning-kuning? Bisa itu saya. Eh, tapi jangan salut PKK sini, PKK jegek-jegek. PKK jegek-jegek. Bukan nih, ngigor jang redeh nih, ngigor pedas iping, cang pasti dia. Mémén cang bo. Borin cang sing nganyah rejang renteng, nu masih bareng. Mémén, itu tas kedongan cang. Latihan sing taén. Pokoknya mémé ke ngigor rejang renteng, ini cara, Mé, nu ingat, Mé, kita aja. Oh. Pokoknya mémé kalau di tengah-tengah, ngoyong. Ada di tengah-tengah kan di muka tepuk lalu nempo. Oh. Di duri di samping ada tepuk. Ada tepuk, oh. Tuh pas matayungan tengah anak, tengah wan PKK. Oh. Mémé cang di dia tengah pot. Begitu. Oh. PKK ne duri nang kan ngorin pang pelih. Oh. Ngangken nas mémé cang. Nah, mémé cang kan belum berpikir, oh, rejang renteng misi ngangken nas. Mémé cang bareng ngangken di muka. Oh. Ada di muka, kita kuasa. Oh. Nah, nyén dori ini. Mémé dibuka, bin panas. Oh. Ngaper kori. Pek. Mémé cang kena dori. Oh. Mémé cang bin berpikir, oh, rejang renteng jadi misi ngaper. Wih. Dori ada mau pek. Jak barang punya natik. Pokok rejang renteng. Dong mémé cang lah tuh. Bani gara-gara ada janak kerau. Weh, cang benan pesu. Weh. Buat teko lah nih. Buat teko. Yang boleh buang ini. Maro di ngojang oto cang orang tabrak di payung. Weh. Apa? Macam-macam lem tuni ci di ngajang, di ngajang, cicak dua, cicak, cicak petau, kan ini. Benar cang pesu. Kapan aku keluar? Iya. Kal, yang penting. Oh, iya, malu. Nyén cang sing nawang. Cang sing nawang. Paten, tidak tepuk. Nyén cang sing nawang, ci sing nawang, cang sing nawang, ci. Ci nyén, ci. Jadi dua, tuh, Bo, cang nyén. Baik. Pidan ci, jak cang, engkén. Ci. Tuh, Bo. Yé. Engkén. Ni, apa mah marah ni? Tukang tol. sound system sing ada strum laos ya. Emangnya kéngkén, kelamaan ci setrumen. Baik. Ayo, nonton di banci, cenik-cenik foto nggak masuk terus. Cang aja bubo, dah, cang semang-semang sing sombong. Pesu nah, itu ji ngomong di. Nih sing gua pesu nih. Emangnya nak pesu mekeletan jalan cie. Wéh, cek cek gingsul cek. Cek gingsul kéngkén kucit camat ci. Nawang kucit camat apa? Yang beliau ini nawang. Halo. Halo. Wow. Mara medolé, tunian kan mengkulung tegang kali. Cik, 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 langsung kan kenalan ci, ya, oh, cak mara dari itu, tak gitu. Wow. Ih, maka izinkanlah aku mencintaimu. Kalau boleh, aku sekadar sayang padamu. Ya, ini jangan mau gede ngambil pulas. Ini lagi pulas. I'm not sleep. I'm berjujur. Oh, berjujur, Bu, Bu. Wéh, wéh. Mai, mai, mai. Ah, mai, jani napa Juli, mai. Wah. Juli jani ci mai. Nah, nah, boleh, nah, boleh. Nah, itu naik, nah, iya benar gitu. Iya, gini kan ini. Iya. Wéh. Wéh. Wéh, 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 dong. Iya. Oh, tadi tuan di dong, saya. Dia ci mai, kamu. Ah, tiga, Kak, tiga, Kak, tiga, Kak. Tiga, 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 tiga. Aja ini. Ini, ini, ini. Udah, udah, udah. Ci, ci, ya, ci. Wéh. Ayo. Bisa, no. Jadi nyongkok. Wéh. Bangké, Cuk. Lah, lanjut, Bang. Singkat, tepat, padat, akurat, dan jelas. Bung, Bung, sing cing ada. Jadi mau bawa bangké, mau. Macam-macam. Yo, yo, singkat mau nih, no. Cuman mi cai yo. Wéh. Nih, Kak, Kak Dut. Kak, Kak. Boleh ini, ini ya. Betul. Ini yang nyelaka. Nyelaka, nyelaka. Kak. Banyak ngas bona. Ternyata bau. Sudah mandek. Wéh. Mungkin méng bona. Masa sipah bangkén méng, emangnya cang nyelet méng? Eh, si Melang ngomong, emangnya nyelet méng yo? Oh. Yo. Nyo orang ci méng. Nyén méng. Tuh, Bo. Nyo orang ci méng. Pidan. Hah? Méng. Oh, uyang-uyang lah sih. Asal ngomong aja cedil, cara mendamar kamera. Maksud? Lat mablit. Béh, omong, cie. Cie, cara modamar di cari. Apa tuh? Apa tuh? Nawang. Héi. Malu nang bibih ya ke nawang. Modamar di cari. Cie, modamar di cari. Apa tuh? Nyuné. Nyuluh. Nyuluh, nyuné. Nyuluh kan nak di kamar, mesuah, di kacau. Tuh, mesuluh, tuh. Mesuluh, tuh, Dut. Yan mesuluh ada di pelangkané, mecelep di beténé, mesuluh. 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 Ayo, nih, yang berpikir nih. Yang cara ngaji nak melen tuh mesuluh. Mesuluh. Yang cara ancam, mekapluk. Coba celep mbok di betén pelangkané, tek, bangun, dah setup. Itu benar, ya. Kan mekapluk. Benar, benar, benar. Ya, ya, benar pokoknya. Ya, kan pokoknya cang harus benar. Harus benar, ya. Sini pelih pokoknya. Wah! Harus batang ini, kan, ini. Ulang, kadidan. Kadok jedil nih. di TV-TV ini ada boya jauh tuh. Kadén cang mati. Yén orang ci di TV-TV ya. Ci, Bo. Kadén ci cang ngadep TV. Hah? Cang sing ngawang. Deh, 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 dulu, deh. Dulu, deh. Mau jidal-jidal, cang masih ngigel. Sing engkén. Ini, deh. Jadi, sidang. Deh, deh, silakan. Ah, iya. Aja di sisi endaken nah, ya. Macam-macam. Sing ngawang. Pang 16 cang bawa wénten, macam-macam. Nak kal dadi déwa. Déwa ya. Ah. Sing, sing. Kadang ci cang pang mati, yo. Ah. Awak numen pecéh konén karuan nyung toké ulung maluna kén bungsilé. Oh, apa maluna ulung? Pokokné anggo kenahné. Apa yo bisa durén ulung maluna. Wah, bisa durén. Ulung semua. Pang di, sampai punya nyawa ada durén, ya toh. Wah. Kosok durénné kadén nak nyuduh ulung kan durén ulung. Ya, akhirnya ketimbal durén. Durén apa tong? Wéng, durén bung. Tong. Bang, ya bung nyu mana bung? Ya ni durén. Nak durén misi balon ya dong. Itu durén misi balon. Bang, cang isinang. Ci terong lah punya durén. Nah, ini gini. Oh, cang ngomong punya durén, ci lah punya durén. Ci lah. Lah. Nah, dia kan? Iya. Jangan orang lah. Orang kajian yang ngondong, ci. Biasa lah. Cang sing lah punya, cang nak ngomong dia punya durén. Gua cing lah main punya durén, eh. Mau mati punya durén, ya? Dia mati tanam, nah. Engkén, engkén. Ayo, ya mau mati tanam, nah. Mau tanam apa ya mati? Apa? Apa? Durén ci mati. Oh. Tanam dong. Durén tuh kan gua mah tanam. Tanam. Itu ya mati. Oh, ya mati tanam. Oh, ya jalan ci, ya hidup, engkén. Tanam. Jangan pelih mau takon apa ci pelih nyawab. Dunia né mati bo mau tanam. Jadi yang hidup tanam. Kudang tanam, tanam ci. Oyong malu, kan naso yang oyong maju. Apa lawan, kadén bak tinju ini. Aduh, aduh. Maksud jani kan gini deh. Engkén, engkén. Oh, yang apa kok tang punya durén apa mau? Nah, jadi kenang cia punyan poh tadi. Poh semental. Isin uyah. Isin tadi, oh. Apa itu? Isin kuah pinang. Jangan-jangan. Itu kayak ngerujak. Mama ini itu. Jangan-jangan. Nah, sok nu, sok rujak tuh, udah gitu sekali. Jadi daun kangkung. Jokot kangkung. Neleneng daun kangkung, si kipak. Tuh ben, Mama. Eh, jangan dong. Jangan, misi saur. Saur misi kacang. Kacang gelas. Saur puspo, ke pura masak, begitu teh, jadi buka jambul, itu mereren. Misi tio, misi coe, ketipane, misi saur. Wah, tipane si tio, ini apa tuh? Apa? Tipane si tio, tak turun. Loh, ada belis ini, mah. Men, tio misi tipak. Oh, puas, Ci. Terus nawang raos, nih, ada tipak, ada tio. Oh, tipak itu tues bagian tio, itu aja ngomong. Pernah. Tipak misi tio. Tatu bungut tengah mah. Hah? Ayo ke tangkung. Oh. Tangkung. Ayo ke tangkung. Ih. Sing taluk. Wih. Sing tangkung. Wih. Nah, jalan. Jalan, cing lah ini. Sudah kan, cing apa besar lah ya. Oh, bibih mara layah. Aduh, bencang, boleh ngomong, aduh. Pasang layah segini. Mau serah apa, bibih? Aduh, pasang layah. Yang gede caranya ngematian. Gede, Del, udah nih orang-orang nih cari dulu. Jangan mati aja. Dan tumben jangan mati ya. Cing, jangan, jangan, baca ayam. Yo, kena yo, yo, cang kok mati, pang iyo banyol. Oh. Iyo banyol, iyo lais, cang mati. Itu maksud cang. Lo ci manusia brengsek. Ampura, Kak. Malu-malu. Apa, Kak? Masa wajahku yang imut ini, Kak? Nang, penting. Kene cang ngomong. Apa, Nang? Woi, emang bidan. Cang seko gamelan kelenang. Bidan cang nu, bidan cang nu pernah nu gosong ke memen cang yang mengigal. Ci sing nawang. Emen ci je tengah tahu boleh terang. Ci jak buka ci tabir emen ci. Nya nggak tahu. Aja sing nawang. Jangan tak bonjuk dia jangan tahu kan. Saya ada yang bagus. Yén mekak pas muda tuh nu. Hah? Umpi cang orang cocok aja. Ci, pi ya. Kecil ben pi. Cipi. Cipi katanya jang. Orang cipi. Wih. Nah. Dil. Nah. Pidan kan pembalih-balih. Ah, timpal-timpal aja lah. Di dadang apa gitu. Pidan banyol sajan ya, jadi dadap di TV ya. Di dadap jadi hijau timpal pidan. Oh, enggak mobil. Mobil apa? R3. Iya tuh, R3. Mati. Oh, manusa wenang ya pejah. Hei! Bau wangsuh pada, Ci. Wangsuh pada bungut di jedil. Aja marah, aja magending nguntu kan bengong. Ternyata i kedil kasut alih-alih. Adi kasut? Kasut kan bon bos. Di kasut kasar, Ci. Apa tuh pada itu? Sepatu. Pas kasar sing kasut terus bapak cang. Apa, Pak? Keset. Oh, puas nih. Ayo, kita cekak-cekak yang mendapat itu. Timpal, ya. Eh, katut, bungut. Ah, ngakak lah, ngakak lah. Nanya kalau yang kenal gitu. Oh, dadap. Mungkin pasang katut pidan dadap. Dolar gitu kan. Mana ajak-ajak katut dah. Iya, dadap lah. Sing tanya nah. Yastun magedong batu. Dodong, bukti dodong. Kalau simbolnya sim jadi bawah nih. Manusia yang khawatir dan ragu-ragu akan seseorang, maka dia sendiri akan meragukan dirinya menjadi orang. Ci ragu-ragu kadang ci cang nyimuh iya, berarti ci mulut cepet menulari sesuatu kin cang. Aman sing nyimuh sing. Dunian cang nyimuh-nyimuh tuh, bobo ketaraan ci batak cang. Oh. Tuh kan ketaraan ci. Kan boleh jadi. Jeroning we parimana nala, kunjung dawuh kuweruhi. Bah, enyap larang pikul bemuan jane. Ci sing nawang, munto nyeneng bang cang ci modelne aura. Oh, kayane ci jak dua lais becik. Astungkara. Terus, terus. Lais ci, mula telepon cang. Buka cang. Nah, kayang cang lais, katut nu hidup nyen. Jelas. Ya nu hidup kalajak. Ingat telepon. Siapa? 08100. Semeleng tiga kali, semeleng biang pulsa. Aku ora semel. Bahasa dini semeleng. Semeleng. Ya, tidak apa-apa, itulah bahasa. Bahasa. Dalam bahasa ada banyak begitu logat, dialek. Ada bahasa ibu, insan budi utama. Nah, bahasa ibu harus tetap, Bang. Bahasa Bali cara driki, Bang Yang driki. Bahasa Bali cara di Batubulan, Bang Yang di Batubulan. Bahasa Bali cara di Karangasem, Bang Yang di Karangasem. Eh, jerone, malih pidan nika mantu. Karangasem. Oh, Karangasem niku. Karangasem. Eh, nak wénten karya mangkin, musaba sumbu nika ring Karangasem. Yén bulan ngorta jak uling Karangasem sing kijem jin. Iya, makanya nak naik. Oh, naik. Halus. Malih pidan nika, jero ketek nika budak. Nak tekep apa melu dini? Oh, pancing bocah. Pasang su, pasang su. Malih pidan nika, budak. Ini Klungkung dia ngomong, dia. Oh, di Klungkung, lihat. Klungkung. Eh, kan bahasanya di Klungkung, Kak. Berjaya. Ini berjaya. Malih pidan dia berjaya. Ya, apa kalian berjaya tuh? Tuh Klungkung darat. Oh, Klungkung darat. Klungkung barat tuh. Klungkung darat. Oh, darat. Klungkung laut beda. Beda, ada klungkung di laut. Eh, ada klungkung laut tuh di Nusa. Oh, di Nusa. Nusa begitu. Sing Nusa, Nusa begitu. Sing Nusa begitu. Sing, itu kan bahasa kita tuh. Jangan di klungkung laut, di Nusa begitu. Itu, itu lepeh kulo gitu. Nyén aja mai bapo berong, ini berong. Baik. Bapo pekak berong. Sing. Oh, artinya bapaknya barong. Sing, dadong dulu. Wah, wih. Celuluk dadong nak itu. Itu nak itu bahasa, nak dialek, nak itu biarkan. Ih, tadi nyang berarti pada tadi dadang, benar. Si aja. Main nak dengar. Bejak di aspal aja bisa jujur. Oh, bo nak dialek, mémé bareng. Mémé barong. Mémé barong. Bareng. Bareng. Pekak bareng. Bareng. Sing dadong diceluk. Oke. Karena buang angin, kena angin El Nino hasutan dari hawa Australia. Woi. Woi, ke Australia sekat mara di Nusa Penida. Angin di Australia, magulung-gulung sampai kena Nusa Penida. Oke. Mémé bareng kena angin, mémé barong. Apuang angin nak munyin. Harus ujung. Bapa barong, sing dadong nak diceluk, diceluk dulu. Gitu. Dadong diceluk, ada. Dadong diceluk, apuang angin dadong diceluk. Kira-kira gugu ci munyin jalan. Yang saya gugu ci anu bobok gitu. Gelap yang anu dini nyak sisu dandan. Oke, ngomong-ngomong, nyén ada anci. Ling tuni ini jangan macam. Dah, orang ada. Dah, Cai. Dimpil. Dimpil. Tok. Emen ci ngidang siap. Ada ya? Men dimpil tuh. Berarti ci dimpil di karo ya. Kan ada siap. Kemo baca di dimpil tuh ada artinya pasti panci nawan. Apa? Yé. Sing kan sing aku yé, sing. Apa ada dimpil? Artinya jawabnya. Dimpil. Siap ke siap, ulung yang kok kade. Dimpil. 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 Di. Dimpil. Dim. Dim. Di, di itu ada dim. Ah. Di, dihargai. Oh. Pil. M. M. M menghibur. Dihargai menghibur. Pil pilihan. Yén suba raga demen menghibur, otomatis raga akan dihargai dan dipilih oleh masyarakat. Oh, ini ben ngigel main. Bagus sekali. Janji. Ya. Ya, janji. Ada cang kadek kembung SSM. Wih, Dal. SSM. Bu sarjana yo. Bu hitung lagi. Katut kan tawar kok kadang katut. I Ketut Suwando SSM. Sana. Ada nak orang dan bagus. Nyanan tinggal kayak cewek kesemsem nyanan. Oh, punya kembung. Kadek kembung SSM. Tak mungkin. Adi. Tak mungkin bertolak belakang. Kepuk kembung kan diberi kedugret. Sesuaikan dengan kadar nah. Ya kini paling sing. Nah, kayak enak cang adan kak. Gerang selesek nah. Gerang selesek. Enak jadi mokoh kayak ubah menjadi kue kembung buntak. Ya ben cang ubah adan sih ben cang lu bolang tuh. Sih, masalah ada lapor kayak gini. Disdukcapil. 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 Itu kan lapor satu huruf 60.000. Poi. Poi. Lah sing pi. 60.000 satu huruf. Macam sing lah huruf daso, kok 600 sih kena no. Daripada 600 ngaden kau ubah pen. Kita udah ngomong masih. Ada aja ngomong tuh pada jenengnya dong. Nah, coba sih. Cang tunian lewat hijau. Eh, hijau kan? Hijau cang nawan. Coba aja nama takon eh. Yo. Dok sampai munyi. Ci tuni lewat hijau. Ada geden. Hijau ada aneh tuh. Mana? Mana? Lungsiakan. Ada. Lungsiakan. Betul, betul. Betul. Pakai tuh, telepon kan? Oh. Patut sampun dijo payogan, payogan. Oh, nggih, nanya, nanya. Nah, mula jalan nanya. Terus ragane nanya, nanya gitu. Mara pindah macam, oh, ragane orena becatan bene. Yang becatan deh, Pak. Gelis mikir yang tukang nampun keluar, nah, gitu kan. Bocah. Nanya, nanya, nah, mula jalan nanya, kan nanya aja mula. Kitab aja ada yang gitu. Jalan nanya ada yang nyiririt pun orang. Sudah melengah. Melengah. Bapak telepon, Bu. Masa nih, gini, gini, gini. Itu ada nah. Nah, nah, nah. Maju. Kene terus lelan itu, kelemahan kan itu. Nah, nah, Bu, Bu, jangan ninggal satu aja, Bu, sini. Dan Bu, terus pakai katut ini. Bu, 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 sini wedang. Weh, lengkap. Lengkap, Bu, man, katut. Lengkap. Iya. Males sing, berarti mana nih? Baru aja menjadi tepuk cang gini. Yang jelas. Masih. Demen nanti, no. Demen nanti kan, kan. Coba. Yang kecunduk ngajak ci. Ya. Kecunduk ngajak ci, ya, jadi, pokok kecunduk ngajak ci, tinggal ci oto. Tinggal ci oto. Oto apa? Nih, jaga kesedang keberpahan. Wih! Cek si Bong balik. Sing, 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 Bong. Badon, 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 lah, Kak. Bobot awang. Cing surat nara kacang hijau. Nah, pokoknya cing mara surat nara kacang hijau. Amin. Bedik. Pasti misi kerikil, Dek. Mekletak muanya. Kacang hijau mati, mati. Ada yang kurung di mana? Oh, kacang. Oh, kurung kan, Maman. Oh, kacang hijau mati, kurung kan. Eh, jagung. Cuma lengah. Jagung, jagung tuh makanan gede spread. Gede spread seni. Hah? Jagung. Jagung moni gedene. Udah sebenarnya ngejak jagung. Gimana, Bun? Kodok ini sakit basang mimi. Maro deh kini dingeh cang di jembatan cang nyiririk. Nah, lanjut tuh banyak sih boleh. Jangan stop aja di sini. Ada unduk, lihat aja jangan nyenangin. Maro ke ditu cang kono lewat ngatrek cang. Oh. Jembatane kan kayak ini. Wih, cek kayak jembatane. Oh. Jalan aja langsung. Jalan aja langsung. Oh. Jembatane kan kayak. Maksud dia? Ih, jembatan kayak. Iya ada jembatan ngenget jadi. Itu kan pernah menginjak ada Ciporkes. Cing mau rusak, cing. Hah? Iya, sane. Ih, iraga ini kan, ci, sing menawang ci dari apa ini, yo? Ci kan Vanessa. Yo pun, yo klian, cang berbekel nih. Hoi, jadi berbekel, ci? Berbekel cang nih. Nih. Jani, tapi yo dadi berbekel, adi sing vaksin boosteran ci cang. Nak berbekel tanggung jawab. Nah, itu cita nih. Ayo, lu, Bu. Ternyata Pak Dut Cedil bertato ambon-ambon. Oke, bulen tuh ya. Ya, dia bulenan, sing bulenan. Angkat tuh. Kurang. Eh, Kak, Kak. Eh, Kak. Nah, aku aja kena sing awak. Ini. Jadi, aku kan ini sebagai Beneso, klian prabekel kan harus becek. Nah, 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 yo klian ci prabekel nah cang wangcang pekaseh. Tanpa pekaseh sing manggih nah ci. Nah, yo ya, kan. Jani tawang ci. Oh, kerupuk. Kerupuk. Liu ci nak gelem. Rasane kok ini pasti nak gelem nih. Ada gelem, nak kecek malu sing itu. Rintih, rintih. Minta pertolong. Cang tak ngecek malu. Oh, pang sing terlambat, mati nak nyen. Oh, cang ngecek, ambil cang lalu sandal. Nah, nah, sampai ketemu besok rumah cang. Kita mulih. Nah, iya. Kejap gitu. Sing kejap. Nah, cang kelih kenci kan harus malu mulih. Nah, ini malu ini mulih madak cang menjaga celuluk nasi daun. Ninggal doang semenit. Apa orang? Sing wani orang memanas. Jadi, jadi, ya, ceknya. Nya, nya, nya. Ci nak malu no. Cek, cek, cek. Ci malu nak yap nyen nawang bah nyen. Cek. Mau netralis dan mulai noleh di gumi gitu. Mana duduk ya? Pas tumben ngolah senior. Nah, kadung minyak menci cek, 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 cek. Nah. Begitu kemudian kan. Melingsar aja. Terus tengah. Pung, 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 gitu, nah. Pung, pung, sing ora pung, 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 pung. Ayo. Sing ngalem. Pas sing ngalem. Sing ngalem. Yo. Ayo. Pung, pung, pung. Sing ora kemong-kemong. Ijo jangan. Sing. Sing mau nasut manusut ijo jangan. Cut. Ah, menang, Cang. Apa menang? Batu nih. Cang ini. Udah, Cang, selop ya. Ini batu mau nih. Ah, jai mecacak orang. Jai mecacak. Yuk. Nah, oh. Come on, lu coba langsung. Kiri. Nah, let's go. Oh, jadi.